Bosio niko bono abawonchoreria kurwa se chiro Nyakoe yogotoka hase wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii banyareko baba gwesokia na korokia hugotogoko kwabo kubwatka nebirengo bye chiro yo abawonchoria abo nigo bono bayesokire na korera asikiri bagotebangane banekero bakurwe bango niga serikali ya county ya Kisii nsio boraibwe mu governor we county go Muskepo Simbarati etaraikirania ekubwatoka ebirengo bosego ikirania ebirengo biribiganire kweneke chiro yongo ikiranire miroberia ya senchirengia nigo boigo bakwanire sector yobochenu hase batebire chiro yo nigetabwati neba nechinyomba chia kibara higendo keirire guturbania emiroberio yabo yabotambikero bakweneke obonchoria bwabo muri Kito Anko Dipo Nasanya no roboti rwa senchere bwikara Hasetaro ya bene bunigeta seniki agatembe goikase chiro ya Nyakoe gotoka emeye bunge ya Kitutu Chache South nikotukumirana na gati ya baraibe chiro yena boigo abawonchoreria ababa bagosanga ebirengerero byabo kubwatakana no bokorero bobe kurwa serikali anene gochia se chiro ywe asama liete ngo Benedict Kisemba omo chairman we chiro ya Nyakoe igotogo teba ngambi yamono ase chiro ya Nyakoe egaba nongwa torosereti chiro ngiya echire ye ni gotonyanjete egento getai ase chire uno mo chairman amache tai yondo bwati mache chire no ase naende gento kende no no bochabu waito igo boichire mata bakasa bande se bakonelio echire ya itomo chiro ya Nyakoe teri kwabusa etoko chogu chibese chirege sara lakini tori kwabusa echiro ya Nyakoe ne chafu kini gente getanga ni ndade ko tebanga no nya kiti chire rengiya management yeroro mangano kwabusa teri kwabusu obuchabu oboro bonge ache mna itwa bangina tutake irobo safi at least ekero kwa kurire no enkende bwesi biga magoko obwene robo mosafi no mache tayo nanyina bo ase sector yogusangereria ebango nigo abawonchoreria baba bakwemurungania ase batebanga abo bagusangereria ebango nigo bagutumeka chinguru chinyinge echibono kero kende chikoirera amagima abo kobakongu ndabako mwana butanjo ntomanyeti na intwa baremi besuguma etoko bogole suguma twanya abatuli cyetenjera n'ekingo suguma neri bawo twaka 50 etongo nandi ko etire suguma nigere no sweguni igere singi 400 300 in fact ngo nyako twomire muna intwa baremi toko saba echogo tigechogerwa ase etiro tali ase tipara bago tubekera kingo ali baganya kolicha nonyene pikipikera nyale yake ro muremise nyaro umire obwagachi anene mono bwokonyora ebibanda byogokorera obonchoreria ase chiro ywe buna babete bakorierwe ira nigo byabeira kongu chanda togoetera na ase suguma etobekira somogaso na munyore suguma teri wa kumogaso one tobekira somogaso shedi teyo nigo to chande gete njibwaga mubeke no moromu mostanda ase buya asali abagaya elinde abanya biashara benjo ibuya elinde bakane bangeria nonyana bo chitaya chiabegetwe ase chire ywe anena asogo sirie gesunte asobonchoreria nigo bono chikenderete kubabeka kongu chinga kibono ebikoro byobosaria bigenderete kubwatekana negesunte kenene security ekerobo kiabegetwe kenene ikari gukora gas na sabire account echiche egiokie alinde security yabengiya no boibi alibotari kwa bese chire ya Nyakoe yiko ripoteria gitaseni kia getembe kuruiga se chiro ya Nyakoe egutuka ime yebunge ya Kitutu Chache South ilitira ne inkoro kwa Dipon Asanya.